Selamat malam saudaraku, dan rekan-rekan semua yang telah hadir pada malam hari ini. Terima kasih banyak saudaraku. Terima kasih banyak rekan-rekanku, karena saudaraku dan rekan-rekan selalu hadir, berkenan mampir, berkenan untuk meramaikan ya. Ini berantakan banget, saudaraku bisa lihat ya. Rekan-rekan semua bisa melihat ini begitu berantakannya tempat ini, penuh dengan bekas tempat map gitu ya, tempat berkas-berkas gitu ya. Pada malam hari ini kita sedang ada di sebuah lokasi yang dulunya digunakan sebagai sebuah tempat kantor PLN distrik ya. Kabarnya sih pindah ya, dan tempat ditinggalkan begitu saja hingga ya nampak seperti ini kondisinya sekarang. Sudah menjadi sebuah tempat yang horor ya. Dan tentu saja kenapa kita memilih atau mengunjungi tempat ini, tentu saja berdasarkan informasi yang kita terima, berdasarkan kiriman ya dari saudara kita ini apa nih? Kayak kalau dilihat kayak banyak berkas-berkas lama ini ada kalender juga, dan banyak sih ini ya. Banyak juga yang lainnya atau apaan aja. PT Admi Indonesia apa ini artinya, ini nggak tahu nih. Oh kalender, mungkin kalender pemberian atau gimana mungkin. Jadi kita tuh mendapatkan informasi ya yang mengatakan bahwa tempat ini memiliki cerita horor ya. Bahkan sudah kita cross check juga. Kita pun juga udah bertanya-tanya ya kepada warga setempat. Mereka pun juga mengiyakan. Mereka mengiyakan kalau tempat ini sekarang menjadi tempat angker. Banyak sampah-sampah ya. Banyak daun-daun kering berserakan, sampah-sampah. Jadi cerita yang kita peroleh ya, cerita yang kita dengar, konon katanya ada apa di tempat ini kerap sekali terdengar suara aneh. Kerap sekali terdengar bunyi-bunyian aneh yang menurut warga sekitar itu janggal. Hingga pada puncaknya ya, warga-warga setempat dikejutkan dengan kehadiran sosok pocong. Di warga setempat, warga sekitar mempercayai tentang adanya sosok pocong di lokasi ini. Permisi. Masih ada kursi-kursi bekas ya, sudah rusak nampaknya. Masih bisa dijual di tukang lok sih. Juga masih ada kursi, meja juga ada. Banyak sekali ya kursi-kursi ditinggalkan. Dari yang masih bisa dipakai hingga yang udah pretel. Dan
Jujur saja ya, jujur saja saya pun juga merasakan ada yang gerak tadi di ujung depan. Gak tahu kelihatan enggak, tadi ada yang sekelebetan bayangan di ujung depan sana tadi. Bisa juga saya halu ya, ada stempel atau contoh ya, contoh kabel-kabel ya. Tadi ngomong sampai dari mana tadi ya, lupa tadi. Saya lupa mau ngomong apa tadi. Oh iya, saya pun juga merasakan adanya aura negatif yang kuat ya di tempat ini, sehingga saya pun juga meyakini kalau tempat ini angker. Akan tetapi belum tentu angkernya tempat ini memiliki kebenaran dari sosok pocong yang diceritakan warga. Saya merasakan kalau tempat ini angker, tetapi saya tidak bisa terlalu spesifik untuk menyebutkan sosok apa yang mendiami lokasi. Banyak ranting-ranting, gelap sekali ya. Juga ada ya contoh-contoh peralatan. Kok Bali ya, area Bali, kenapa kok Bali ini? Apakah mau dikirim ke sana atau gimana ya? Karena kita nggak di Bali ini, cabangnya atau gimana mungkin? Kita roboh atau gimana ya? Sepertinya roboh ya kayu-kayunya ini ya. Dan beberapa kali saya agak mendengar suara kayak suara-suara benda ya, suara-suara benda rontok gitu. Depan tadi ada prosek-prosek juga. Saudaraku dan rekan-rekan ya, silakan cek juga di bagian pojok kiri bawah ya. Silakan dicek pojok kiri bawah ya, buat saudaraku dan rekan-rekan yang mungkin kepingin kumpul-kumpul bareng. Bukan kumpul kebo ya, bukan kumpul kebo ya, kumpul bareng, ngobrol bareng. Banyak teman ya, banyak teman buat ngobrol, buat sharing ya, bertukar pikiran ya, silakan. Pojok kiri bawah ya. Depan ada suara. Tadi kok di depan sana ya sumber suara ya. Lagi-lagi pohon petis temis kalau di tempat saya namanya. Buahnya kecil-kecil itu, enak. Ini hati-hati banget, karena bisa saja kejeblos kakinya. Makanya saya pun juga menyampaikan ya, saya tuh selalu safety, menggunakan sepatu, menggunakan celana panjang, menggunakan sarung tangan ya, menggunakan jaket. Jadi terkadang juga terlalu gerah sih, meskipun malam terkadang juga gerah ya. Di atas ada suara barusan. Moga saja malam hari dapat kita lalui dengan damai. Moga saja malam hari ini dapat kita lalui dengan lancar, tanpa adanya gangguan, tanpa adanya kendala. Ini banyak kursi-kursi lagi. Dan banyak banget ya ruangan-ruangannya ya. Karena sebuah kantor yang cukup gede.
suara. Halo, permisi. Halo, permisi. Jangan lupa juga saudaraku ya, buat yang baru hadir bisa langsung dibantu buat tap-tap layar. Silakan di tap-tap layar ya. Memberikan dukungan kecil. Dibantu share juga boleh, barangkali mau bantu share dibagikan kepada mana ya, teman ya, saudara gitu, biar pada ngatur juga boleh. Ini banyak nyamuk ya, ini banget nyamuk ya. Di telinga risik sekali, ada suara-suara nyamuk. Permisi. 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 Dari tadi depan sana loh. Saya penasaran sekali di depan sana. Kok dari tadi gak ada suara-suara begitu. Bahkan ada kayu-kayu gede banget ya. Kayu yang masih sangat-sangat bagus. Mungkin memang sengaja disimpan. Mungkin ini adalah semacam gudang ya mungkin ya. Buset, ini malam kok gerah banget ya malam hari ini ya. Ini apaan ini? Gerah sekali ini sampai keringetannya. Rasanya kurang nyaman kalau gerah banget ini. Gak tahu apa juga. PT PLN Persero distribusi Bali. Kenapa semua Bali ya? Apakah emang benar-benar mau dikirim ke Bali atau ini dari Bali ya? Ini karena ini kayaknya emang gudang sih buat nyimpan ginian. Suara dari tadi di sini, dari tadi tuh ada krosek dari sini. Ini gelap banget ya. Sana juga ada suara. Dan jangan sungkan-sungkan juga buat komen-komen ya saudaraku ya. Silahkan ikutan komen-komen. Sekedar komen hadir itu sudah lebih dari cukup ya saudaraku ya. Rekan-rekan semua ya. Silahkan bisa juga komen ya dari kota mana saja yang hadir pada malam hari ini. Dan jangan lupa juga buat dicek bagian pojok kiri bawah ya, buat saudaraku maupun rekan-rekan yang mungkin kepengin untuk memperluas ya pertemanan, untuk mencari teman ngobrol ya, biar HP-nya nggak sepi. Dijamin rame ada tokek ya. Mungkin cukup dulu ya saudaraku ya, ini udah cukup lama soalnya. Gak bakal ada kelarnya kalau kita terusin untuk mencari sumber-sumber suara, bakal terlalu panjang nanti durasinya. Jadi mungkin cukup dulu saudaraku, agar saudaraku maupun rekan-rekan semua gak kelamaan menunggu ya. Jadi selanjutnya saya akan langsung saja mengajak rekan-rekan dan saudaraku semua menuju tempat atau ruangan yang sudah saya persiapkan.
Dan kira-kira seberapa menariknya, seberapa menarikkah lukisan yang hadir pada malam hari? Mari kita cek bareng-bareng. Dan lumayan nampak, meskipun agak sedikit buram, tetapi lukisannya sudah dapat terlihat ya. Dari lukisan yang pertama, saudara ya, ini agak buram memang. Pertama-tama ya, kalau kita lihat, ini memiliki bagian atas yang menggambarkan atau membentuk sebuah segitiga semacam ini. Namun pada bagian bawahnya yang seharusnya hanya lurus saja, ini malah sedikit membengkok. Ini sedikit membengkok sehingga membuat lukisan ini seolah-olah memiliki makna atau arti yang berbeda. Tentu saja saudaraku juga bisa melihat atau mempertimbangkan dari arah seperti ini. Cukup menarik ya, cukup menarik dan cukup cantik. Dan berikutnya saudaraku, untuk lukisan kita berikutnya, ini pun juga agak sedikit buram memang, tapi gak apa-apa ya. Buram-buram memang udah wajar, karena orangnya pun juga buram ya. Ujung ada di sini saudaraku ya. Lalu ujung yang bawah ada pada bagian sini, memberikan kita sebuah lukisan yang saya bisa mengatakan cukup menarik ya. Bukan hanya sekedar menarik, tetapi lukisan ini nampak cukup cantik, bahkan juga mulus ya, bahkan juga mulus. Karena bagian ujung hingga ujung, bagian awal hingga akhir terlukis secara utuh, terlukis secara menyeluruh. Dan itulah pandangan saya mengenai lukisan yang ada pada lembaran awal. Lalu lembaran berikutnya ya, di sini pun juga tidak kalah menarik, tidak kalah cantik, tidak kalah jelas dari lukisan-lukisan sebelumnya. Mungkin dari sini dulu. Kalau saya melihat ini adalah sebuah lukisan yang hampir sempurna ya, tetapi ya hanya sebagian saja yang terbentuk secara utuh ya. Karena pada bagian atasnya ini belum sempat membentuk utuh ya, tetapi udah terganggu, udah terhalang oleh bagian tepi, sehingga lukisan ini gagal memberikan wujud yang sebenarnya. Kalau bagi saya pribadi ya, sepertinya memang ini tadinya mau membentuk lingkaran, kan udah jelas ya, udah jelas ini juga ukurannya pun sama gedenya. Jadi seolah-olah lukisan ini memang sebuah lukisan yang belum sempurna atau belum utuh. Dan yang terakhir saudara, lukisan yang terakhir pada malam hari ya, sebuah lukisan yang juga terlihat cukup cantik. Dari bagian ujung atas hingga bagian batangnya, ini batangnya terlukis secara utuh, terlukis secara menyeluruh. Tetapi kalau diperhatikan lagi, ini pada bagian bawahnya ya, ini kayak ada garisan lagi di sini, seolah-olah memiliki pijakan, seolah-olah memiliki sebuah tumpuan ya. Jadi berawalan ke sini lalu berakhiran di tumpuannya begini. Mungkin kurang begitu jelas karena memang masih buram banget. Jadi alangkah baiknya kalau saya percantik dulu ya. Jadi selanjutnya saya akan mencoba mempercantik dan
Memperindah lukisan-lukisan ini. Lukisan yang pertama ya saudaraku ya, bukankah ini sangat-sangat menarik sekali? Lalu lukisan kita berikutnya, sebuah lukisan yang sangat cantik. Dilanjutkan lagi pada lukisan yang saya sampaikan, lukisan yang belum sempurna ya nampaknya ya, sebuah lukisan yang belum sempurna. Dan lukisan yang terakhir ya, perhatikan saja pada bagian bawah. Pada bagian bawah ini sangat-sangat menarik, seolah-olah memang sekilas bisa begini saja, tetapi kalau kita perhatikan lagi memang benar-benar kayak ada sebuah tumpuan pada bagian bawahnya ini, ya enggak? Seperti ada sebuah tumpuan. Lalu kira-kira seperti apakah lukisan yang nampak atau lukisan yang hadir pada lembaran belakang? Jujur saja, saya kurang begitu tertarik ya untuk lembaran belakang, karena biasanya saya mengabaikan lembaran belakang. Bagi saya pribadi, lukisan yang hadir di sini kurang menarik, dan ini pun juga sama, bagi saya kurang begitu menarik. Alhasil seperti inilah saudaraku dan rekan-rekan, kecantikan dari lukisan yang kita dapatkan pada malam hari. Dan terima kasih banyak saudaraku, terima kasih banyak rekan-rekanku. Jangan lupa juga ya saudaraku maupun rekan-rekan semua untuk mampir sebentar, singgah dulu sejenak ya. Silakan cek di bagian pojok kiri bawah. Buat saudaraku maupun buat rekan-rekan semua yang mungkin kepengen tambah-tambah teman, tambah-tambah saudara, tambah-tambah kenalan, biar HP-nya nggak sepi, atau mungkin untuk mempermudah dalam mengambil sebuah keputusan. Bahkan buat saudaraku maupun rekan-rekan yang mencari tempat yang paling amanah dan paling aman, juga bisa langsung lewat yang sudah kita sematkan bersama. Cek pojok kiri bawah, oke? Dan mungkin
Cukup dulu untuk malam hari ini saudaraku. Saya ucapkan banyak-banyak terima kasih karena sudah berkenan hadir ya. Terima kasih sudah ikut meramaikan. Sampai berjumpa kembali, sampai ketemu lagi di malam berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat, salam sukses selalu buat saudaraku dan rekan-rekan semuanya.